Hai ripengrang, ia na·simangko pil·chataia, rimchaksotaia, ia gitalgipa angni video-na. Ian first round bata kal·jokna. Ian Mongolbar salo mo. Oh, Bisibalo, Budbalo. Ian 53 kal·jok. Second-de ian bata kal·jokna. Second-de ian 81 kal·jokmo. 81 kal·jok, da·alde ian Bisibar salode ian 15 August, an·ching India-ni jakgitel ong·ani gimin ian maniani sal ong·amo. Dimna da·ode ian Budbalkode ga·changbate, Bisibarko ga·changbate, direct ian Sukubaloni angjolajokmo. Niainamo baita ong·gen. House dara iano da·ode ianiko 58, 53, aro second-ara 81 mo. 81. Da·ode ianiko anga into ka·gen aro plus ka·gen aro into ka·gen mo. Niangaibo. Da·o joljol ianiko house anga da·o bikotatgen ne. Ian house dara baita ong·genna. Joljol niaibo video-ko bakhan dike tariataigen. Maina bakroe tarigenchimoba na·simang nina aratamo. Ian knalni tarikara baita ong·genna. Knalni tarikde 16, ja 8, 2024 mo. Ode ia 16 tarikniko niangna ne. Ian baita ong·gen house mo. Niaibo joljol. House aro ending mo. House aro ending. Da·ode iano 8 aro 3 ga·akengamo ending. Sorry, oh, house. Sorry, ending-ara iano baita ong·genna. Ian 9 aro 4 ga·akengamo ending. Da·ode ia house aro ending-niko kal·on badia kamai kal·na nanggenna. Ian 89 aro 84 aro 39, 83 aro 34, 43 dake cross ka·e kal·na gualpanabemo. House aro ending-nikon kal·bo. House aro ending-on chance dongengamo. House aro ending-on chance dongenga. Ianikon jerangan kal·na sikenga, kal·na man·gen, kal·bomo. Da·ode ia house aro ending-on na·songna ian 3 aro 9-ko on·atengabamo. Da·ode na·songna joljol ian hit number-ko ra·bagen ne. Hit number-o ian bang·en on·atjawa. Mingdoksan on·ataigen. Na·song kal·e nina man·genmo. Da·ode joljol niaibo. Ian baita ong·genna. 91 aro baita ong·gen. 59 aro 69 mo. Ia. Da·ode ianiko kal·on badiako maike hit ka·batna nanggenna, ian 91-kosan ra·bataibo ne. Da·ode ia angni hit number ong·gipade mingsasan on·ataia. Ia 91-ko mo. 91 mangmangko on·ataia. Unigimin ia normal minggni, normal-o minggni dongabamo. Ia minggni. Ia minggniko na·songni nikanio, ia minggnioni kal·na kragitrak nikode da·ode hit number-nikoba donpileba ia normal-nikoba ra·atna man·aigen ne. Ia 69 aro 59, 95 mo. Ia minggnikoba ra·atna man·aigen. Da·ode ianiko ra·on ulta ka·e kal·na gualpanabemo. Da·ode ia hit number on·gipaniko na·songni hisap baksa ba angni hisap baksa meligenchim ong·ode ra·ataibomo. Ian da·obatai na·songni hisapnio melijagenchim ong·ode ia normal-nikoba kal·atnaba man·taigen ne. Ulta ka·e kal·na gualpanabemo. Ulta jagenchim ong·ode by chance nikobana ultae kal·bo ma·pangna gitamo. Ulta, baskobarangde ultaesa ibatongaia. Da·o joljol. Iano minggittamoniko, ia minggittamiko mingsasan anga choose ka·e ra·ataigen ne. Hit ka·na nanggipako mingsasan on·ataigen. Nikon jeran kal·na skenga kal·na man·gen mo. Da·ode joljol niangaina. Ian baita ong·gen. Niangaibo mo. 84 aro 68. Namina senggen. Aro baita ong·gen na? Ian 78 mo. Ia. Da·ode ianiko kal·an badiako maike kal·batna nanggen na? Ia, 78-kosan ra·aibo ne. 78-kosan ra·aibo. 68 aro 78 mo. Ia minggnikosan kal·bataibo. Ulta ka·e kal·na gualparibo mo. 87 aro 86 dake. Ulta ka·genchim ong·ode indake ong·gen ne. Ripengrang. Ia indake ong·gen. Aro ia indake ong·gen mo. Jerangan ulta ka·na sikenga, ulta ka·atna man·aigen ne. Ia indake. Ulta ka·genchim ong·ode mo. Ia direct-niko 20-ni ra·genchim ong·ode. Ia direct-niko 20-ni ra·genchim ong·ode. Ia ka·magipa line-nikode gong 10-rangni ulta ka·e kal·e nibo mo. Bakobadingde ultaesa ibatonga aro ultajagenchim ong·ode. Na·songan man·nikjagenchim ong·ode loss ong·gen. Da·ode main important manchako na·song tarie kal·na sikenchim kal·na man·gen. Da·o anga tarie on·taigen mo. Da·ode main important manchade iano 9 aro 8 aro 7 aro 2 mo. Ia. Da·ode main-de iano 9 aro 8-san ga·akaenga mo. 9 aro 8 aro baita ong·gen na iano 6 aro 1 mo. Aro 2. Da·ode ia 8-ni value-ara 3 donga. 9-ni value-ara 4 dongaba mo. Iko na·song nangdime kal·bo aro 2-ni value-ara 7. 6-ni value-ara 1. Da·ode 7, 71, 12, 21 aro 67, 76 aro 47, 74 dakeba iniko tarie kal·aibo. Nini mingsa de iba tel·aigen ne. Angni hit number on·gipa joloni mo. Demna iarangsan ripengrang da·alni video-de aro knaping, jerangan knal contact ka·na sikenchim ka·na man·gen. Da·tam angni tuisio jumang nikenchim ong·ode on·atna nikjamo. Demna sakantiko jakchiken ianina pilakkon mitela, pilaknan bye bye.